Okay, good morning, children. Today, once again, we are going to learn about English conversation. Okay, so the English conversation, ang no tabuk jaga the simple words, कम से कम 20 টা words 20 টা sentence renai or 20 sentence ni bisingo jeta romani খুব important এবং অবন মুখস্থ খাইদি ওকে মুখস্থ খাই নংনি বুখবাই সব সময় ন সানা নাংনাই ওকে নাইদি দাওক ফার্স্ট সেন্টেন্স গে হি টক্স স্ট্রেঞ্জ অবনে ককনি অর্থ নংখা মা নেবো one ama singsa kok sao mane kok mane he talks strange okay amon pore tongo sit upright sit upright ni mane singto school of brain chao sida ke asuk di ni hia da no sit upright okay next tongo don't tell me all this makai mane aptui kok rok anota sadi ni main ko tamo apti kokrok anota sadi okay on pore tongo don't make fun of him makata hoyan don't make fun of him make bono obo hai mazak ta khaidi haba chengra ta khaidi ni manta okay on pore ke do you really mean it mane aboni orthonke oboki soy no dangkhana ni mani the on pore ko don't exaggerate oboni ortho ke tamo don't exaggerate mane bari reui ta sadi ni mani যেকোনো সং কক রক যেটা জেসক সানা তংনি আমন সেফেন বিসি খাইবাকসে কক সানাই করি দিবা আমন হনো ডোন্ট এক্সাগ্রেট মানে বাড়ি রে ককটা সাদি ওকে আমন পরে তং ডোন্ট স্পিক ইল টু এনিবডি অবংটা মানে যে কোনো বরকনো নং হামিয়া তা সাদি নে দ যে কোনো বরকনো হামিয়া তা সাদি angkai tekasang kana raja nai I don't mean it ni makatamo mane ang obahai samaniya mani I don't mean it nya kha I do not mean it okay awon porengo ni that's the way mane sini aba hindi kok roi sai that's the way mane tam mane ye huina bath ni mane nya kha ba ing sing kok ba hinke awahai awahai se kok ni manita okay and simple sing awahai kabangma school ko sa what happened to you or what happened ni ya diba bani ni le tamung kha ni halai manta okay next hangang ke say something simple abato say something mane ning kisa sadi jesa panota jikunu kok na say something okay amahai heno abon pore tongo this had to happen abota manike jemon ke hindi ke ye to huna hi tha nge singkok ba hinga singtam hon obo haibang ning kok tong manita ani mani omo haibang ni kok tong manita ningka broke this had to happen tayo tong ani what does it mean what does it mean mane oboni ortho tamung khaba hai man kokta what does it mean okay gangkai taibo important ni nara tabok tongai ge take is important gangkai ang samani gangkai touch word gangkai tamhon nojor ta nangthung mani mane touch word nojor ta nangthung do on pore tongo ni don't wink mane tamhon jemon sing mokolok tat laya diba amdani hano nani mokol tal tar di mani on pore tongo listen mane nung kam ke khana de himan kok no listen up okay umkai ni abon pore tongai don't play with the words that means tamo don't play with the words mane kok no saoi nung ta thangdi mane kok no sing kun somoy saya dewa kok ma kha gura phera khai amdige ta thangni haiman kok okay am pore at least come at least once mane tini at least salsana paisidi ba wasina paisidi mane ke ta gaisa hangai nini you don't need to hurry that means
যেমন सोंजे कुनु रक साउं टांफोरखौ ताराखुरा आंलाय दिबा आव हाइफोरके अककदा सानाय माने आसे डाक्टर ति ताराखुरा आंना नाया नै माने कक ओके you don't need to hurry angke abon bore dongoni ni ta kaisa hangka iseni don't abuse him don't abuse him makatamo nung bono obo hai hamya kokta sadi ya khaba ta handi ni mani kokta ta handi mani kok okay thank you